Wafika uMshaki wathi bakuthintwa inambara zezindlu ngoba la ekhaya ku718 wathi ngapha next door 714 wathi 716 eyethu iwela ngapha yangapha kaka emashinini iwela ngapha kaSibi 716 wathatha sekhaya wayisa kaGadebe 718 awela kaGadebe wathi uzawaletha macede ukuthintwa. Iqela lenkonde nenkondekazi zidla inkamnkam eduduza eKuruleni zinyanzelisa ngokubuyiselwa iziqinisekiso zobunini zezindlu zawo nezithi zabiwa. Uyaqhuba umnyhadala wezobugcisa nenkcubeko kuzwelonke nanjengoko uqaphela ukufinca iminyaka engama-50 wasungulwa ngemfashoni nemiboniso yamagcisa eMakhanda eMpuma Koloni. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonsundu. Sekuphela iminyaka 10 ngoku abantu abadala eduduza eKuruleni besehla besenyuka befuna iziqinisekiso zobunini mhlaba babo i-title deed ezebiwa ngumuntu owafika esithi uligosa lomasipala eligosa labaqhatha ngelithi izindlu zabo zidinga ukufaka inombolo ngokuchanekileyo yaye kuza kufuneka kwenziwe olotshintsho nakwiziqinisekiso zobunini zabo kude kube namhlanje azikabuyi. Sele inguqhelekile ukuqhathwa kwabantu abadala kumkhwa wobuqhetseba ingakumbi ezilokishini zeli. Abantu abadala baseduduza eKuruleni balila esimantshiyane ngokwebelwa i-title deeds zabo ngumuntu owafika wazenza igosa lakwamasipala ngomnyaka ka-2014. Wafika uMshaki wathi bakuthintwa inambara zezindlu ngoba la ekhaya ku718 wathi ngapha next door 714 wathi 716 eyethu iwela ngapha yangapha kaka emashinini iwela ngapha kaSibi 716 wathatha sekhaya wayisa kaGadebe 718 awela kaGadebe wathi uzawaletha macede ukuthintwa inambara uzosiletha singayihluphi mara makufika abelungu abangena nabahamba nabantu bathi bafuna ama-title deed singabaphenduli singasho lutho sikhulume nabo next. Umakhulu uMaria Gadebe una90 eminyaka unoloyiko lokuba kungenzeka okokuba indlu yakhe yatshintshwa yanikezelwa ngongekho mthethweni komnye umntu. Khona manje angafika lathi gogo i-ID yakho bangathi gogo phuma la nothi yini isho ukuthi indlu yasekhaya yiphi isho. Ukanti umakhulu Gadebe uhambise wathi kungoku nje uphila kabuhlungu njengoko usapho lwakhe lumtyhola ngokuba wayithengisela umfundisi wakhe indlu. Abanye bathi angeke usezingasekhaya ngoba uthengisa umfundisi umbizele eMazulu. Noko kunjalo umasipala waseKuruleni uziqinisekisile iintsapho ezichaphazelekayo ukuba lo mba uza kuphandwa. This is a very serious matter that we are definitely going to prioritize as a city. A full-on investigation has already started to try and get to the bottom of what transpired here. We are talking 10 years since the alleged incident happened. So we need to do a thorough verification of all the records, interview the families that are affected and try and dig as much as we can to find out exactly what could have transpired, because it doesn't really make sense that people will be given title deeds and officials come and claim those title deeds. Ukanti amaxhoba alahlile ithemba. Liminxe iphulo lezindlu eNtshona Koloni nebeliza kususa abantu kwindawo zogobityholo nesemngciphekweni wokuchatshazelwa ngamandla zizikhukhula zemvula okungenxa yorhorhiswa konogada nabagade eliphulo lezindlu. Abahlali basemfuleni eKapa bathi obubusika bubeka ubomi babo emngciphekweni kuba imvula ezimandla zikhukhulisa amatyotyombe abo kwaye bebenethemba lokuba kuza kuthi kufika ezimvula babe sebethuthiwe basiwa kwizindlu abazokhelwe ngurhulumente. Nangona sele zokhiwe izindlu abazokusiwa kuzo aba bahlali abakwazi ukusiwa ngenxa yezikrelemnqa ezityhuthula izindlu zesibonelelo. Ngokwezicwangciso zikarhulumente wephondo bekuza kuqalwa ngabantu abahlala kunxweme olusoloko luhlaselwa zizikhukhula.
We are living in a very bad situation. So we are not feeling well at all. So even the community residents, we told them about the situation. So maybe sometimes when there's someone who the ambulance can't came inside to take a person because of Abeziseko zophuhliso bathi eliphulo lezi zindlu lityabule isebe izigidi ngezigidi zerandi kwaye ngoku ukonakaliswa kwezindlu esele zokhiwe kuzobangela ingxaki yokuba kongezwe imali ebibekelwe bucala. In about the end of May and the 1st of June, we had incidents where security on site were threatened. And this is unfortunately what we are faced with within the Department of Infrastructure, where you have a project which is intended to relocate people. Urhulumente waseNtshona Koloni uthi kulo nyaka mali izawuqala inkqubo yokungeniswa kwabantu kwezi zindlu. At the moment, what we have is a multi-phased project which will accommodate 2,000 households. Now, I must say that in the first phase, we are only going to relocate 400 households. And we look to do that within this financial year. Ukanti livuliwe ityala mayelana nonqevu abarhorhisa oonogada bezindlu zikarhulumente kwaye akukabanjwa mntu kulo mkhuba. Kubhubhe abahambi ngeenyawo abathandathu emva kokuba imoto ingene kubo eMbizana eMpuma Koloni. Esi sithuthi besingise ePort Edward ngethuba kusenzeka esehlo kanye ezinzulwini zobusuku izolo. Abahlanu kula madoda ababhubhele kwindawo yeqhwayelo logama wesithandathu ethe wabhubhela endleleni eya esibhedlele. Amapolisa azingela umqhubi emva kokuba ebalekile kwindawo yengozi. Kuvulwe ityala lokubulala ngongenanjongo. Bathose belezothutha umnumzana Xoli Nqathu uchithisa amazovelwana ngazenzisiyo kwintsapho zawo bathe basweleka kule ngozi. Watsho ehlabikhwelo kubasebenzi bendlela ngokukodwa abaqhubi nabahambi ngenyawo ukuba bathi qwa ngalo lonke ixesha ngokukodwa xa behamba kule ndlela neyaziwayo ngeengozi ezibandakanya abahambi ngenyawo. Kambe kukwahlabikhwelo kumapolisa ukuba enze konke kusemandleni ukuqinisekisa uba lo ubalekileyo ungumenzi wesisenzo uyabanjwa. Xhalekile umama womntwana oyintombazana one-18 iminyaka ubudala oneentsuku ezisibhozo elahlekile. ukwande Mpako wasekuyase eMthathe eMpuma Koloni ulahleke emva kokuba nengxabano nomfana ancuma naye. Amapolisa selekhuphe isaziso esifunisa ngale ntwazana. uNtsiki Noyiya ushicilele udliwano-ndlebe noneliswa bomvu ongumama womntwana. Nangona amapolisa esikhuphile isaziso sokulahleka kukaKwande Mpako kodwa umama wakhe uneliswa akonelisekanga ngendlela ephethwe ngalo elityala kuba uthi urhanela umfana ancuma naye okwalapha ekuhlaleni akho kude nalapha kokwabo athi baxabana ngomhla we-9 kuJuni waye wamxhwila lo mntwana wahamba naye wamfaka kwimoto yetshomi yakhe kodwa ke umntwana lo wakwazi ukutsiba imoto ihamba wenzakala ze umama wakhe ngomhla we-11 wamsa esibhedlele kodwa ayikuva banzi ngoba kwenzeka ntoni yayintoni umama wakhe ayifuna yenzeke kwelityala. Siqhagamshelana kunye ngqo noneliswa bomvu. Sisineliswa umntwana wakho walahleka zintsuku ezisibhozo ngoku yintoni ofuna amapolisa ayenze ende kwenzeka ntoni iziwe namhlanje abe ulahlekile ukwande? Enkosi Sisintsiki, into endirhalela amapolisa ndenzele yona kukhangela umntanam. Futhi ndicela amapolisa akhangela umntanam abuye naye ephila ngoba ngoku lusuku le-8 umntanam engekho. Into eyenzekileyo Sisintsiki ngomhla we-9 kuJuni umntanam uye waxhwilwa ebuya eSiphaza. Exhwilwa yimoto aye wayichaza. Uyichaza le moto kuba eye wamaneja utsiba imoto ihamba. Seyebethwe ngezibhamu, wabethwa walinyazwa. Ubuye elimele Sisintsiki umntanam engakwazi nohamba. Ufike endlini wangulo mntana unetrauma, uzogqumayo, wothukayo even so ungene erumini yakhe. Amapolisa befikile apha aye nam pha ku-boyfriend kwafikwa engekho uboyfriend wafowunelwa. Ufowunelwa kwakhe uvele wawathuka amapolisa nje ngozi-introducer kwabo ezamapolisa uvele wabathuka. Yintoni onorhala yenzeke? Ndirhalela kufumaneka umntanam futhi umntanam azofumana ubulungiswa ngoba uhlaselwe okokuqala.
uxhwiliwe waphinda ulahlekile ngoku andimazi uba uphi. Siyabulela kakhulu mama ngexesha lakho. Kuneliswa bomvu ke lo umama womntwana. Ukanti ke amapolisa ephondweni ahlaba ikhwelo kuba nabani na onolwazi ngokubana uphi ukwanda aqhagamshelane namapolisa kufutshane naye okanye abacuphi abase Central nase Savoy apha ku R61 eMthatha ngeenkcukacha abanoba nazo ngokuphathelene nokwanda. Kwindaba zethu ku Channel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Nohiya eMthatha. Umnyhadala wobugcisa nenkcubeko kuzwelonke iNational Arts Festival eMakhanda eMpuma Koloni likhubalo kuqoqosho lwale dolophana. Kungoku nje lo mnyhadala uphawula iminyaka engama-50 wasungulwa ngemfashoni kwakunye nemiboniso yamagcisa. Lo mnyhadala untsuku zili-10 uza kube ufinca iminyaka engama-50 eminyaka susela oko wasekwa ngonyaka ka-1974. Umlawuli wababandekanyekayo kulo mnyhadala uthi ngaphandle kobambiswano kwaba bathatha inxaxheba nabemi basemakhanda, lo mnyhadala ngowabhanga ngonoquko. If it wasn't for the partners that we have, if it wasn't for the stories that need to be told by artists, I don't think this festival would exist. And also the community of Makhanda, the community of the Eastern Cape. So really we are shaping this festival together and we will continue shaping it together. Lo mnyhadala uthe gqolo ukugqamisa amagcisa eli nawamazwe angaphandle kumabakala ohlukeneyo naquka imfashoni, amaqhula, umculo womnqunqo, imidlalo yeqonga, imibongo, nkqu nemilingo. I-Arts Festival ke iyaqhubeka ukuba ngumnyhadala ozisa ithemba nesonka itafileni koosomashishini bokuhlala nakwabo bathatha inxaxheba kuwo, abafana nenzalelwane yasemakhanda uShalom Mushwana nothi ukuba ligcisa ayondlwane yanetha. I guess with a bit of passion and just meeting the right types of people, making the right types of connections, and I think that's where a space like the National Arts Festival becomes like really important. You start to figure out a way to exist and find those funding avenues and ways to become an artist. Lo mnyhadala kulindeleke uqukunjelwe ngecawe kule veki zayo umhla wama-30. Kale nyanga yolutsha amatyendyana amane azilolongele ukuya kuthabatha inxaxheba kukhuphiswano lwe-South African Youth National Championship eThekwini kwinyanga ezayo. Esine saqala ukuba nentshisakalo yomdlalo amanqindi uqala kwaso ukuzilolonga neziko i-Fight with Insight nekuliziko lokudlala amanqindi elavula amasango alo kulutsha ngomnyaka ka-2006. Enzonzobileni yase-Hillbrow eRhawutini amatyendyana amane alwela ukuba zintshatsheli zokhuphiswano lukazwelonke lwembethi manqindi. Kambe bathi ngapha komdlalo bakwafunda namava asisisekelo sobomi kwanekhubalo lokuphila. Sport is more like therapy session, teaches you discipline, what to do and not what to do in the ring. And most importantly, it teaches you to be humble. So growing up, I had anger issues. And since my father's passing, boxing was the only solution and it was therapy for me. And we were raised in a way in the gym with 4 principles. So being first impression, the way you introduce yourself to people in the ring, whether it be in the ring, at work or around everywhere you go in life. Compassion, having to be compassionate with everyone you come across. Le ndawo yavulwa ngenjongo zokuba likhakha labantwana abakhulela kwizitalato zaseRhawutini ezinamaxhalanga athe gqolo ukulindela ukurhwebesha ulutsha, kananjalo inika ithemba nakubaqeqeshi bayo abanelunda ngokuvelisa intshatsheli zangomso. You take male children, for example, and you look at the inner city, they need a sense of identity, often hyper-masculine, or they need a sense of belonging, and they need a sense of belonging, and that may be to a gang. So what we do is we recognize the need, because as I said, you become where you belong, and we have a sense of identity. This is me, and I see you as well. It was quite hard to break that boundary of that, okay, this is a male-dominated sport, and having a female coach coaching big males how to do boxing was quite of like hiccup. People are like, how can that happen? But over the time, the young people that I've coached and the respect, how they believe in my coaching skills has motivated me to wake up every day and show up. Eli qela ke liza kubhekisa imibombo kwelikamageba eThekwini kwinyanga ezayo.
Nanjengoko iMpuma Koloni iphala phambili ngentswela-ngqesho ekumyinge wama-42 ekhulwini, uSiphesihle Khwethana kwaKaplani Cebokuhle Mthathu bile soma ehlumisa uqoqosho edala namathuba engqesho kwicandelo lezolimo. Sithetha nje unabasebenzi abangabantu abatsha ubukhulu becala basesigxina abangaphaya kwama-20 kukhona abafunda beze kufumana uqeqesho kweli candelo. uNtsiki Noyiya uthunga injobe bandla. Lo mthabalala wefama ovelisa imifuno waqandusela ngo-2016 encochoyini yolawulo nguSPED Development and Capacitation Agency uSIDECA ngamafutshane owasungulwa nguSiphesihle Khwethana igqiyazana elinama-29 lisidla amazimba. Ndaqala ukulima ngo-2016 ndine-half a hectare ndilima ispinach ndinabasebenzi ababini. Ngokuyithanda kandakhulu i-passion nokuyithanda ezolimo. Ngoku ndino-15 hectares nabasebenzi aba-permanent abayi-27. Ndine-students ezenza in-service training eziyi-22. Ndibe ne-students ezenza i-learnership ezisuka eCape Town, eNarisek ezenza i-learnership. Ndibe ne-interns eziyi-2. Abanye babasebenzi abaquka ukamva batsala ngaxhathi linye kunye naye kulawulo ngeenjongo zokubaxhobisa ngolwazi oluthe vetshe. I was inspired because most youth namhlanje involved i-independence esifumanayo agriculture in everything, and to ensure food security kwi-country is one of the priorities ekumele uba siyayijonga, so ndiyibona into interesting njengolo hlobo i-agriculture. Le fama ke ifuye ihagu neenkukhu. Abafundi njengo-Aphiwe Qadi ophuma kwidyunivesithi iNelson Mandela eGqeberha uyakwazi ukubona ngamehlo enyama akufundileyo. What I learned is that phaa kwi-broilers ekuseni every day we have to change food bath, sihlambe drinkers, sifake amanzi, sifake amayeza when necessary, then sifide. Then after that is checking mortalities, senze physical counting bazisaphelele nasijonge, then we record after. Abantu beelala ezingqongileyo bayixhasa le fama. Njengoba ndizogubisa apha for imicimbi yasekuhlaleni, into esivuyisayo kakhulu le fama ke kube ne-activities abiza abantu bonke bazogcwala apha, enze show ebonisa abantu ukulima. uSiphesihle ke uyaxhakazela ngamawonga njengoyena mfama ophuma izandla noxa nje eselula. uSiphesihle nolulutsha bathi lagqitha ixesha apho abantu abatsha ngo-1976 babesilwela ukuba bangahlohlwa ngolwimi lwesiBhulu ezikolweni, ukanti ngoku bamemelela ulutsha lwale mihla ukuba lukuthande ukulima kuba kukho intlutha nempilo engenachaphaza ekutyeni imifuno neziqhamo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwaKaplani eMthatha. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Mandibambe ngazo zozibini kuwe madikele deskeni yakho yendaba ndikubulise mbukelo wam ekhaya. Ndikwamkela kaloku kwelam bethuna iqonga lemozulu. Mna ke ndinguthabile Makhaphela igama, uMamthembu. Mzontsundu nantsi kaloku imozulu. Sivule ke bukele kuthiwa ukubathi kaloku iingxelo ezintsha nje zemvula, imimoya, ukutshisa kwelanga ngamandla nje kuMzantsi Afrika uphela bukela phaa kooThabazimbi ekuseni sayibona imeko phaya imaxongo futhi imandundu. Ngesasithathu bavuswa siso phaya beyisonga imini futhi ngo-23 degrees bona uphela phaa kwindawo esabe eLimpopo kumantla futhi 15 degrees phaya eMusina. Kanti kuyabanda futhi ngokuhlwa futhi ngamashumi nje akhatshwa sisithandathu. Phaya kooPretoria kusabanda ekuseni ngo-7 degrees beyisonga imini qabaqaba njengamafu ka-20 degrees kubanda impela futhi kumazantsi phaya koFreiburg ngesibini kodwa ke mbukelo libe lihle futhi izulu phaya licwenge livela ilanga ngo-23. Nantsi kaloku imozulu phaya iphondo laseMpuma Koloni ngomso amaqondo wakho phantsi naphezulu Alvani ekuseni futhi kuyabanda ngala 4 degrees liyaphumela ngaphaya emva kwemini futhi ngo-20 degrees kubanda impela phaya koBurgersdorp ngeqanda. eFree State kuncam apha eMzantsi Afrika kubanda kakhulu phaya koSasolburg phaya umzekelo bukele phaya neziphaluka ngo-7 degrees akhona mafu nemimoya ebhudla kakhulu phaya ngela 19.
sithi kujonge imozulu phaa ephondo lasentshona-koloni ngomso phaa kaloku Oudtshoorn futhi 8 degrees phaa ekuseni futhi lihle lizolule kamandi phaa izulu futhi ngamashumi 2 nje mbukele ekhaya ekhatshwa sisihlanu kanti eGeorge ku-10 ekuseni zeyenje nje imozulu phaa ephondo lase-Northern Cape ngomso phaya ko-Upington ku-11 degrees kusatshisa phaya ngemva kwemini yangomso ngo-26 degrees eKuruman kuyabanda ekuseni ngo-5 sijonga ukubanzi phaya ephondo lase-Northwest ngomso ko-Moruleng phaya kuyabanda bevuka ngesihlanu itshintshe la mozulu futhi bukeli livela ilanga phaya ngamashumi 2 nje ekhatshwa sisine kuyabanda eBloemhof ngesithathu baphila ngolu hlobo phaa apho sikhwebela kuserhawutini kaloku Pretoria phaa kumantla futhi ku-7 degrees qabaqaba nje ngamafu futhi ka-20 degrees kuyabanda eJohannesburg ekuseni ngesihlanu masithi chumbukele ekhaya sijonga lokhu iphondo lethu liphaa lona eLimpopo koThabazimbi phaya ngesithathu phaya baqhube nemini yabo futhi ku-23 degrees ePolokwane kuyabanda phaya ekuseni sisixhenxe kanti imozulu phaya ephondweni laphaya empumalanga ngomso kosikhukhuza phaya kuyabanda phaa ngo-9 degrees phaya ekuseni asekhona futhi amafu ehamba nomoya obhudla kakhulu kala 24 degrees nemvula zibikiwe phaya embombela ngo-12 bethule ekhaya siyayivala siyayisoka lokhu imozulu phaya ephondo lokugqibela lethu liphaya eNewcastle ngo-4 degrees 22 degrees kabesoka imini yabo phaa ngomso futhi indawo esifana phaa futhi ko-Ladies Smith phaya ekuseni bevuka ngelashumi nje likhatshwa sisihlanu nantso kaloku imeko kwideska yam yemozulu mna sithatha kangaka xesha limiyole kamnandi mawethu